אינטערעסאנטע זאך אז דער רבונו של עולם שיקט מיר כסדר געלט מעשה'ס, א סימן אז דער עולם דארף א געוואלדיגן חיזוק אויף געלט, דער עולם איז פארלוירן וועגן געלט, הגם די goal פון דאווענען איז נישט געלט, די goal פון דאווענען איז connection צום אייבערשטן, איינער האט מיך געפרעגט א קשיא, אז די גמרא פרעגט אויף אפאר פלעצער אז מען שרייבט אלעס מאל ראש השנה, שרייבט ראש השנה נאך פלעצער מען שרייבט ראש השנה, וואס דאווענט מען יעדן טאג, פרעגט מען וואס דאווענט מען אויף חולים, אויף קראנקע און אויף אינמיטן יאר, ענטפערט די גמרא ווייל מען קען צורייסן א גזירה. פאר תירוצים ווען מ'קען צורייסן א גזירה, אפילו מ'איז נישט ראש השנה קען מען תפילה קען מען צורייסן גזירה, האט מיך איינער געפרעגט א קשיא, וואס פרעגט די גמרא וואס דאווענט מען אויף חולים, וואס דאווענט מען בכלל, אויב דאווענט מען ראש השנה, האב איך אים געזאגט, איך האב נישט נאכגעקוקט אין די מפרשים אבער מסתמא שטייט עס שוין, אויף דאווענען בכלל איז נישט קיין קשיא, ווייל אונזער connection צום אייבערשטן איז דאווענען, נישט צו באקומען עפעס, נישט צו באקומען, דאס איז אונזער connection, אזוי ווי א מענטש זאל זאגן, וואס גיי איך יעצט אהיים, איך וויל עפעס, איך גיי עפעס באקומען יעצט אינדערהיים, דאס איז מיין אהיים, דארט דאס איז מיין family, דאס איז מיין. אונזער קשר צום אייבערשטן איז תפילה, תפילה איז וואס שטייט אין אלימלך נאך ספרים, תפילה איז מלשון צמיד פתיל, דאס באהעפט און דאס איז אונזער connection צום אייבערשטן. די גמרא פרעגט נאר, מען זעט מען דאווענט specific אויף חולים, און דאס ווערט גמרא האט שוין אנגעשריבן ראש השנה, ענטפערט די גמרא מען קען צורייסן מיט תפילה, anyways, די goal פון תפילה איז connection צום אייבערשטן, אבער למעשה, מציאות איז מענטש הערט ניסים, מען הערט א נס, דאס כאפט א מענטש. איז איך זעה דער אייבערשטער שיקט מיר כסדר געלט מעשה'ס, א סימן דער עולם דארף אויף דעם חיזוק, קומט צו מיר צו א איד פאריגע וואך פרייטאג און ער זאגט מיר צוויי מורא'דיגע מורא'דיגע מעשה'ס. ביידע מיטן מיטן ביידע איז מעשות פון ציון פון רבי זכרונו לברכה, איך מיין צום סאטמאר רבי זכרונו לברכה, וואס ער ס'איז באוויסט אריינקומען מיט ארעמע לייט צו אים, האט ער געקענט ארויסשטעלן, געקענט האבן א טיש פול מיט קוויטל געלט, טויזענטער דאללערס, בימים ההם, פופציג זעכציג יאר צוריק, און אראפגעשארט די גאנצע געלט געגעבן פאר א נצרך, סתם א משולח פון ארץ ישראל, קיינמאל נישט געזען פארדעם, ס'איז געווען מעשים בכל יום, און נישט נאר דאס, ער האט געזאגט קום צוריק מארגן איבערמארגן, ער האט געשאפט געלט און ער האט זיך געבארגט געלט א איד זאל ארויסגיין נישט סתם מיט צדקה נאר מיט פולע טאשן, דאס האט ער געטון און מען זעט עס ביי זיין ציון מורא'דיג אסאך אזעלכע מעשות, כ'וועל ציילן צוויי מעשות כ'האב געהערט דעם פרייטאג פון א איד first hand, דער מענטש קען דעם מענטשן first hand, איין מעשה דא א איד אינגערמאן אין קרית יואל ער הייסט משה חיים גאלדשטיין א לחיים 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 אפשר זאל זיין השפעות זיין השפעות גרויסע השפעות פון געלט, דא א איד ער הייסט משה חיים גאלדשטיין קרית יואל א זון פון ר' וועלוול גאלדשטיין משמח אלקים ואנשים ר' וועלוול גאלדשטיין. ער איז administrator פון א ישיבה קטנה אין קרית יואל, און ער איז געווען שולדיג געדארפט באצאלן 180 טויזנט דאלער, ארויסגעבן payroll, און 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 ער האט נישט געהאט ווי צו דעקן דאס געלט, administrator מוז דעקן. ער האט זיך דערזען ער איז אזוי short, ער איז געגאנגען צום ציון אין קרית יואל, ציון סאטמאר, און זאגט, הייליגער רבי, מען דארף דעקן די מוסד, נישט דא, 180 טויזנט דאלער ארויסגעבן payroll, דאס געלט איז נישט דא, איך האב נישט קיין השגה ווי צו זיין, זיך אויסגעוויינט. גייט אראפ פון ציון, תיכף מיד קומט א טעלעפאן call פון א איד וואס האט צוגעזאגט א בילדינג פאר די מוסד, א מיליאן דאלער פאר א בילדינג, און ער רופט זיך אן אזוי, הער מיך אויס, איך האב צוגעזאגט א בילדינג, מיליאן דאלער פאר די בילדינג, די גאנצע מיליאן דאס געב איך אייך נישט יעצט, אבער בשעת איך האב צוגעזאגט מיליאן האב איך אינזין געהאט אז 800 טויזנט געב איך פארן בילדינג און 200 טויזנט געב איך פאר די, סתם פארן budget פון די מוסד, דאס וויל איך יעצט געבן, איך האב א טשעק 200 טויזנט דאלער קען עס אויפ pick ן אויפן פלאץ, ארויסגעגעבן מיט א טשעק 200 טויזנט דאלער אראפקומענדיג פון ציון, איין מעשה, צווייטע מעשה זאגט מיר א איד, א געוואנט האט מיר געזאגט ער באשטעלט furniture. ער האט באשטעלט ביי איינעם furniture, און דער customer וואס האט באשטעלט האט אים delivered די furniture, און דער customer איז דעמאלטס געווען זייער tight, ער האט נישט געקענט באצאלן, אבער ער האט געהאט א טשעק פון 9000 דאלער וואס ער האט נישט געקענט, קיינער האט נישט געוואלט נעמען די טשעק, די טשעק האט געהאט problems, דער מענטש פון די furniture האט יא געקענט נעמען די טשעק, האט אים געפרעגט קענסט נעמען די טשעק? זאגט ער יא, איך קען מיך א עצה געבן די טשעק, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט די טשעק, ער האט עס גענומען. האט ער אים געזאגט זאלסט וויסן ס'איז השגחה פרטית, ווייל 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 איך האב נישט יעצט קיין געלט צו באצאלן, איך בין tight, זאלסט דארף ווארטן פארן געלט, נאר עס happen to be אז די טשעק וויל מיר קיינער נישט נעמען וועגן א certain issue די טשעק האבן דו קענסט עס נעמען. זאגט מיר זאגט רופט זיך אן דער איד דער furniture guy ער רופט זיך אן אז בעת כ'האב דאס שוין די צווייטע מעשה איך האב היינט אזוי נאך איינער האט מיר היינט באצאלט 10,000 דאלער און ער האט מיר געזאגט אז עכט וואלט איך נישט האב איך נישט געהאט צו באצאלן איך וואלט נישט געקענט יעצט באצאלן ביסט א בר מזל אז כ'האב דיר יעצט געקענט דאס קען איך דיר געבן. זאגט אים דער דער customer דאס מוזטו מיר זאגן וואס גייט פאר ס'איז א אינטערעסאנטע זאך ווייל איך ווייס ביי מיר כ'האב געוואוסט ביי מיר איך גיי deliver ן די furniture און איך גיי דיר נישט קענען באצאלן כ'האב שוין געטראכט וואס דא גייט זיין ווען איך גיי דיר באצאלן וויאזוי און דא האסטו א צווינג דער טשעק. וועט מיך אדער זאגן דעם אמת, איך בין אויך זייער, איך בין זייער short, דער עולם מוטשעט זיך יעצט זייער שטארק, איך בין זייער short, איך בין short מיט דרייסיג טויזנט דאלער. איך בין ארויפגעגאנגען צום ציון אין קרית יואל, און איך האב געבעטן ביים הייליגן סאטמאר רבי'ן, איך דארף, איך זע איך קען נישט, איך קען נישט cover ן, איך דארף דרייסיג אלפים, איך זע נישט פון וואו. און פלוצלינג האסטו 9000 דאלער א טשעק וואס, וואס, וואס קיינער קען נישט נעמען, נאר איך קען עס, איך קען עס נעמען, מיין account קען עס דורכגיין. און א צווייטער מיר געבן, אזוי האב איך, אזוי האב איך באקומען דרייסיג טויזנט דאלער אזוי אומגערישטע געלטער וואס איז מיר אריינגעקומען אזוי. וואס איז די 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 message פון די מעשה? אז דער רבונו של עולם פרנסה איז פון הימל, ס'איז געווען א ס'איז געווען א אין די קליינע מחניים ביכלעך געווען איך בין געווען א קינד איז געווען א מיט די מעשה מיט די monkey ווי האט אריינגעווארפן די monkey מיט די געלט, די נאמען פון די מעשה איז געווען פרנסה פון הימל, דער מענטש האט געזאגט פארן פרץ די בארדיטשובער האט געהייסן פאר יענעם איד, דער עולם קען נישט די מעשה טאלט די בארדיטשובער זאגט פאר יענעם איד זאלסט דיך עקשנ'ען מיטן פרץ, ווען די פרץ רעדט צו דיר זאלסטו אים זאגן יא פרנסה איז פון אייבערשטן, פרנסה איז פון סוף. אריינגעווארפן די monkey האט פרנסה די פרץ מודה געווען, יא איך זעה טאקע פרנסה איז פון אייבערשטן, זאל געדענקען פרנסה איז פון אייבערשטן ממילא נישטא קיין סטרעס, נישטא פארוואס צו סטרעסן.